Bonjour à tous et bienvenue sur ma chaîne Vali, raconte-moi une histoire. Nous allons terminer les lettres de mon moulin d'Alphonse Daudet. Nostalgie de caserne. Très belle écoute à tous. Ce matin, aux premières clartés de l'aube, un formidable roulement de tambour me réveille en sursaut. Remplan-plan, remplan-plan. Un tambour dans mes pins à pareille heure. Voilà qui est singulier, par exemple. Vite, vite, je me jette à bas de mon lit et je cours ouvrir la porte. Personne. Le bruit s'est tu. Du milieu des lambrusques mouillés, 2 ou 3 courlis s'envolent en secouant leurs ailes. Un peu de brise chante dans les arbres. Vers l'Orient, sur la crête fine des Alpilles, s'entasse une poussière d'or, d'où le soleil sort lentement. Un premier rayon frise déjà le toit du moulin. Au même moment, le tambour invisible se met à battre au champ, sous le couvert. Remplan-plan, plan-plan. Le diable soit de la peau d'âne, je l'avais oublié. Mais enfin, quel est donc le sauvage qui vient saluer l'aurore au fond des bois avec un tambour? J'ai beau regarder, je ne vois rien. Rien que les touffes de lavande et les pins qui dégringolent jusqu'en bas sur la route. Il y a peut-être par là, dans le fourré, quelque lutin caché en train de se moquer de moi. C'est Ariel, sans doute, ou Maître Puck. Le drôle se sera dit en passant devant mon moulin. Ce Parisien est trop tranquille là-dedans. Allons lui donner l'aubade. Sur quoi il aura pris un gros tambour et remplan-plan, remplan-plan. Te tairas-tu, gredin de Puck? Tu vas réveiller mes cigales. Ce n'était pas Puck. C'était Gouguet François, dit Pistolet, tambour au 31e de ligne, et pour le moment en congé de semestre. Pistolet s'ennuie au pays. Il a des nostalgies. Ce tambour et, quand on veut bien lui prêter l'instrument de la commune, il s'en va, mélancolique, battre la caisse dans les bois, en rêvant de la caserne du prince Eugène. C'est sur ma petite colline verte qu'il est venu rêver aujourd'hui. Il est là, debout contre un pin, son tambour entre ses jambes, et s'en donnant à cœur joie. Des vols de perdreaux effarouchés partent à ses pieds sans qu'il s'en aperçoive. La férigou l'embaume autour de lui, il ne la sent pas. Il ne voit pas non plus les fines toiles d'araignée qui tremblent au soleil entre les branches, ni les aiguilles de pin qui sautillent sur son tambour. Tout entier à son rêve et à sa musique, il regarde amoureusement voler ses baguettes, et sa grosse face niaise s'épanouit de plaisir à chaque roulement. Remplan-plan, remplan-plan. Qu'elle est belle, la grande caserne, avec sa cour aux larges dalles, ses rangées de fenêtres bien alignées, son peuple en bonnet de police, et ses arcades basses pleines du bruit des gamelles. Remplan-plan, remplan-plan. Oh, l'escalier sonore, les corridors peints à la chaux, la chambrée odorante, les ceinturons qu'on astique, la planche au pain, les pots de cirage, les couchettes de fer à couverture grise, les fusils qui reluisent au râtelier. Remplan-plan, remplan-plan. Oh, les bonnes journées du corps de garde, les cartes qui poissent aux doigts, la dame de pique hideuse avec des agréments à la plume, le vieux rigaud lebrun dépareillé qui traîne sur le lit de camp. Remplan-plan, remplan-plan. Oh, les longues nuits de faction à la porte des ministères, la vieille guérite où la pluie entre, les pieds qui ont froid, les voitures de gala qui vous éclaboussent en passant. Oh, la corvée supplémentaire, les jours de bloc, le baquet puant, l'oreiller de planche, la diane froide par les matins pluvieux, la retraite dans les brouillards à l'heure où le gaz s'allume,
l'appel du soir où l'on arrive essoufflé. Remplan-plan, remplan-plan. Oh, le bois de Vincennes, les gros gants de coton blanc, les promenades sur les fortifications. Oh, la barrière de l'école, les filles à soldats, le piston du salon de Mars, l'absinthe dans les bouis-bouis, les confidences entre deux hoquets, les briquets qu'on dégaine, la romance sentimentale chantée une main sur le cœur. Rêve, rêve, pauvre homme, ce n'est pas moi qui t'en empêcherai. Tape hardiment sur ta caisse, tape à tour de bras. Je n'ai pas le droit de te trouver ridicule. Si tu as la nostalgie de ta caserne, est-ce que moi, je n'ai pas la nostalgie de la mienne? Mon Paris me poursuit jusqu'ici, comme le tien. Tu joues du tambour sous les pins, toi, moi j'y fais de la copie. Ah, les bons Provençaux que nous faisons! Là-bas, dans les casernes de Paris, nous regrettons nos Alpilles bleues et l'odeur sauvage des lavandes. Maintenant, ici, en pleine Provence, la caserne nous manque, et tout ce qui la rappelle nous est cher. 8 heures sonnent au village. Pistolet, sans lâcher ses baguettes, s'est mis en route pour rentrer. On l'entend descendre sous le bois, jouant toujours. Et moi, couché dans l'herbe, malade de nostalgie, je crois voir, au bruit du tambour qui s'éloigne, tout mon Paris défiler entre les pins. Ah, Paris, Paris, toujours Paris. Histoire de mes livres. Sur la route d'Arles aux carrières de Fontvieille, passé le mont de Corde et l'abbaye de Montmajour, se dresse vers la droite, en amont d'un grand bourg poudreux et blanc, comme un chantier de pierre, une montagnette chargée de pins, d'un vert désaltérant dans le paysage brûlé. Des ailes de moulin tournaient dans le haut. En bas s'accote une grande maison blanche, le domaine de Montauban, originale et vieille demeure qui commence en château, large perron, terrasse italienne à pilastres, et se termine en muraille de mât campagnard, avec les perchoirs pour les pans, la vigne au-dessus de la porte. Le puits dont un figuier enguirlande les ferrures, les hangars où reluisent les herses et les arères, le parc aux brebis, devant un champ de grêles amandiers, qui fleurissent en bouquets roses vite effeuillés au vent de mars. Ce sont les seules fleurs de Montauban. Ni pelouse, ni parterre, rien qui rappelle le jardin. La propriété enclose. Seulement des massifs de pins dans le gris des roches, un parc naturel et sauvage, aux allées enfouies, toutes glissantes d'aiguilles sèches. À l'intérieur, même disparate de manoirs et de fermes, des galeries d'allées et fraîches, meublées de canapés et de fauteuils Louis XVI, canés et contournés, si commodes aux siestes estivales, larges escaliers, corridors pompeux, où le vent s'engouffre et siffle sous les portes des chambres, agitent leurs lampas à grandes raies de l'ancien temps. Puis 2 marches franchies, voilà la salle rustique au sol battu, gondolée, que grattent les poules venues pour ramasser les miettes du déjeuner de la ferme, aux murs crépis soutenant des crédences en noyer, la panière et le pétrin ciselés naïvement. Une vieille famille provençale habitait là, il y a 20 ans, non moins originale et charmante que son logis. La mère, bourgeoise de campagne, très âgée, mais droite encore sous ses bonnets de veuve, qu'elle n'avait jamais quittés, menant seule ce domaine considérable d'oliviers, de blé, de vignes, de mûriers. Près d'elle, ses 4 fils, 4 vieux garçons qu'on désignait par les professions qu'ils avaient exercées ou exerçaient encore, le maire, le consul, le notaire, l'avocat. Leur père mort, leur sœur mariée, ils s'étaient serrés tous 4 autour de la vieille femme, lui faisant le sacrifice de leurs ambitions et de leurs goûts unis dans l'exclusif amour de celle qu'ils appelaient leur chère maman,
avec une intonation respectueuse et attendrie. Braves gens, maison bénie, que de fois l'hiver je suis venu là me reprendre à la nature, me guérir de Paris et de ses fièvres, aux saines émanations de nos petites collines provençales. J'arrivais sans prévenir, sûr de l'accueil, annoncé par la fanfare des paons, des chiens de chasse, miracle, miraclet, tambour, qui gambadaient autour de la voiture, pendant que s'agitait la coiffe arlésienne de la servante effarée, courant avertir ses maîtres, et que la chère maman me serrait sur son petit châle à carreaux gris, comme si j'avais été un de ces garçons. 5 minutes de tumulte, puis les embrassades finies, ma malle dans ma chambre, toute la maison redevenait silencieuse et calme. Moi, je sifflais le vieux miracle, un épagnol trouvé à la mer sur une épave par des pêcheurs de Faraman, et je montais à mon moulin. Une ruine ce moulin, un débris croulant de pierres, de fer et de vieilles planches, qu'on n'avait pas mis au vent depuis des années, et qui gisait, les membres rompus, inutile comme un poète, tandis que tout autour sur la côte la meunerie prospérait et virait à toute aile. D'étranges affinités existent de nous aux choses. Dès le premier jour, ce déclassé m'avait été cher. Je l'aimais pour sa détresse, son chemin perdu sous les herbes, ces petites herbes de montagne grisâtres et parfumées, avec lesquelles le père Gaucher composait son élixir, pour sa plateforme effritée, où il faisait bon s'acagnardir à l'abri du vent, pendant qu'un lapin d'étalait ou qu'une longue couleuvre aux détours froissants et sournois venait chasser les mulots dont la masure fourmillait. Avec son craquement de vieilles bâtisses secouées par la tramontane, le bruit d'agrès de ses ailes en loques, le moulin remuait dans ma pauvre tête inquiète et voyageuse des souvenirs de courses en mer, de haltes dans des phares, des îles lointaines, et la houle frémissante tout autour complétait cette illusion. Je ne sais d'où m'est venu ce goût de désert et de sauvagerie, en moi depuis l'enfance, et qui semble aller si peu à l'exubérance de ma nature, à moins qu'il ne soit en même temps le besoin physique de réparer dans un jeûne de paroles, dans une abstinence de cris et de gestes, l'effroyable dépense que fait le méridional de tout son être. En tout cas, je dois beaucoup à ces retraites spirituelles, et nul ne me fut plus salutaire que ce vieux moulin de Provence. J'eus même un moment l'envie de l'acheter, et l'on pourrait trouver chez le notaire de Fontvieille un acte de vente resté à l'état de projet, mais dont je me suis servi pour faire l'avant-propos de mon livre. Mon moulin ne m'appartint jamais, ce qui ne m'empêchait pas d'y passer de longues journées de rêve, de souvenirs, jusqu'à l'heure où le soleil hivernal descendait entre les petites collines rases, dont il remplissait les creux comme d'un métal en fusion, d'une coulée d'or toute fumante. Alors, à l'appel d'une conque marine, la trompe de monsieur Seguin sonnant sa chèvre, je rentrai pour le repas du soir, autour de la table hospitalière et fantaisiste de Montauban, servie selon les goûts et les habitudes de chacun. Le vin de Constance du consul à côté de l'eau bouillie ou de l'assiette de châtaigne blanche dont la vieille mère faisait son dîner frugal. Le café pris, les pipes allumées, les 4 garçons descendus au village, je restai seule à faire causer l'excellente femme, caractère énergique et bon, intelligence subtile, mémoire pleine d'histoire, qu'elle racontait avec tant de simplicité et d'éloquence. Des choses de son enfance, humanité disparue, mœurs évanouies, la cueillette du vermillon sur les feuilles de chêne kermès, 1815, l'invasion, le grand cri d'allègement de toutes les mers à la chute du Premier Empire, les danses, les feux de joie allumés sur les places et le bel officier cosaque en habit vert qui l'avait fait sauter comme une chèvre, farandoler toute une nuit sur le pont de Beaucaire. Puis son mariage,
la mort de son mari, de sa fille aînée, que des pressentiments. Un brusque coup au cœur lui révélait à plusieurs lieues de distance des deuils, des naissances, une translation des cendres chères quand on ferma le cimetière vieux. C'était comme si j'avais feuilleté un de ces anciens livres de raison, à tranches fatiguées, où s'inscrivait autrefois l'histoire morale des familles, mêlée aux détails vulgaires de l'existence courante, et les contes des bonnes années de vin et d'huile, à côté de véritables miracles, de sacrifices et de résignation. Dans cette bourgeoise à demi rustique, je sentais une âme bien féminine, délicate, intuitive, une grâce malicieuse et ignorante de petite fille. Fatiguée de parler, elle s'enfonçait dans son grand fauteuil, loin de la lampe. L'ombre d'une nuit tombante fermait ses paupières creuses, envahissait son vieux visage aux grandes lignes, ridé, crevassé, raviné par le soc et la herse, et muette, immobile. J'aurais pu croire qu'elle dormait, sans le cliquetis de son chapelet que ses doigts égrenaient au fond de sa poche. Alors je m'en allais doucement finir ma soirée à la cuisine. Sous l'auvent d'une cheminée gigantesque, où la lampe de cuivre pendait accrochée, une nombreuse compagnie se serrait devant un feu clair de pieds d'olivier, dont la flamme irrégulière éclairait bizarrement les coiffes pointues et les vestes de cadis jaunes. À la place d'honneur sur la pierre du foyer, le berger raccroupi, le menton ras, le cuir tanné, son quinchimbaud au coin de la bouche finement dessiné, parlait à peine, ayant pris l'habitude du silence contemplatif dans ces longs mois de transhumance sur les Alpes dauphinoises, en face des étoiles qu'il connaissait toutes, depuis Jean de Milan jusqu'au char des âmes. Entre deux bouffées de pipe, il jetait en son patois sonore des sentences, des paraboles inachevées, des mystérieux proverbes dont j'ai retenu quelques-uns. La chanson de Paris, la plus grande pitié du monde. L'homme par la parole et le bœuf par la corne. Besogne de singe, peu et mal. Lune pâle, l'eau dévale. Lune rouge, le vent bouge. Lune blanche, journée franche. Et tous les soirs le même santon avec lequel il levait la séance. Au plus la vieille allait, au plus elle apprenait, et pour ce mourir ne voulait. Près de lui le garde Mitifio dit pistolet, aux yeux farceurs, à la barbiche blanche, amusait la veillée d'un tas de contes, de légendes, que ravivait chaque fois sa pointe railleuse et gamine, bien provençale. Quelquefois, au milieu des rires soulevés par une histoire de pistolet, le berger disait très grave: si pour avoir la barbe blanche, on était réputé sage, les chèvres le devraient être. Il y avait encore le vieux Ciblet, le cocher Dominique, et un petit bossu surnommé Lourd ou des Hiroux, une sorte de farfadet, d'espion de village, regards aigus perçant la nuit et les murailles, âme dévoreuse dévorée de haine religieuse et politique. Il fallait l'entendre, raconter et imiter le vieux Jean Coste, un rouge de 93, mort depuis peu, et jusqu'au bout fidèle à ses croyances. Le voyage de Jean Coste, 20 lieues à pied pour aller voir guillotiner le curé et les deux vicaires de son village. C'est que mes enfants, quand je les vis passer leur tête à la lunette, et ça ne leur allait pas de passer leur tête à la lunette, et nom d'un Dieu, tout de même, j'eus du plaisir, tant ben aguerré des plaisirs. Jean Coste, tout grelottant, chauffant sa vieille carcasse à quelques murs embrasés de lumière, et disant aux garçons autour de lui: « Jeunes gens, avez-vous lu Volney? Juven aves legi Volney ?» Celui-là prouve mathématiquement qu'il n'y a pas d'autre Dieu que le soleil. « Ges des dieux, num des dieux » rien que l'oussoule, et ses jugements sur les hommes de la Révolution. Marat, bonhomme, Saint-Just, bonhomme. Danton aussi, bonhomme. Mais sur la fin, il s'était gâté. Il était tombé dans le modérantisme. Das lu moderantismo.
Et l'agonie de Jean Coste dressé en spectre sur son lit et parlant français une fois dans sa vie pour jeter au visage du prêtre « Retire-toi, corbeau !» La charogne, il n'est pas encore morte. Si terriblement le petit bossu accentuait ce dernier cri que les femmes poussaient des « aïe, bonne mère !» et que les chiens endormis s'éveillaient, grondant en sursaut vers la porte battue par la plainte du vent de nuit, jusqu'à ce qu'une voix féminine, aiguë et fraîche, entonna pour dissiper la fâcheuse impression quelque Noël de Saboly. J'ai vu dans l'air un ange tout vert, qui avait de grandes ailes dessus ses épaules, ou bien l'arrivée des mages à Bethléem. Voici le roi mort, avec ses yeux tout révirés. L'enfant Jésus pleure, le roi n'ose plus entrer. Expression, tradition locale ramassée dans la cendre de ce vieux foyer. Souvent aussi ma fantaisie rayonnait en petits voyages autour du moulin. C'était une partie de chasse ou de pêche en Camargue, vers l'étang du Vaccarès, parmi les bœufs et les chevaux sauvages, librement lâchés dans ce coin de Pampa. Un autre jour, j'allais rejoindre mes amis, les poètes provençaux, les félibres. À cette époque, le félibrige n'était pas encore érigé en institution académique. Nous étions aux premiers jours de l'Église, aux heures ferventes et naïves, sans chimes ni rivalité. À 5 ou 6 bons compagnons, rire d'enfants, dans des barbes d'apôtres. On avait rendez-vous tantôt à la Mayenne, dans le petit village de Frédéric Mistral, dont me séparait la dentelle rocheuse des Alpilles. Tantôt à Arles, sur le forum, au milieu d'un grouillement de bouviers et de pâtres venus pour se louer aux gens des mains. On allait aux Aliscamps écouter, couchés dans l'herbe, parmi les sarcophages de pierre grise, quelques beaux drames de Théodore Aubanel, tandis que l'air vibrait de cigales et que sonnaient ironiquement, derrière un rideau d'arbres pâles, les coups de marteau des ateliers du PLM. Après la lecture, un tour sur la lisse pour voir passer sur ses guimpes blanches et sa coiffe en petit casque la fière et coquette arlésienne, pour qui le pauvre Jean s'est tué par amour. D'autres fois, nos rendez-vous se donnaient à la ville des Beaux, cet amas poudreux de ruines, de roches sauvages, de vieux palais écussonnés, s'effritant, branlant au vent comme un nid d'aigle sur la hauteur, d'où l'on découvre après des plaines et des plaines, une ligne d'un bleu plus pur, étincelant, qui est la mer. On soupait à l'auberge de Cornille, et tout le soir on errait en chantant des vers au milieu des petites ruelles découpées, de murs croulants de restes d'escaliers, de chapiteaux découronnés, dans une lumière fantomale qui frisait les herbes et les pierres, comme d'une neige légère. Des poètes, amen, disait maître Cornille, de ces personnes qui aiment à voir les ruines au clair de lune. Le félibrige s'assemblait encore dans les roseaux de l'île de la Barthelas, en face des remparts d'Avignon et du palais papal, témoin des intrigues, des aventures du petit Vedène. Puis, après un déjeuner dans quelque cabaret de marine, on montait chez le poète Anselme, Mathieu à Châteauneuf-des-Papes, fameux par ses vignes qui furent longtemps les plus renommées de Provence. Oh, le vin des papes, le vin doré, royal, impérial, le pontifical. Nous le buvions là-haut sur la côte, en chantant des vers de Mistral, des fragments nouveaux des îles d'or. En Arles, au temps des fades, florissait la reine Ponzirade, un rosier, ou encore la belle chanson de mer. Le bâtiment vient de Majorque, avec un chargement d'oranges. Et l'on pouvait s'y croire à Majorque, devant ce ciel embrasé, ces pentes de vignobles, étayées de myrtins en pierre sèche, parmi les oliviers, les grenadiers, les myrtes. Par les fenêtres ouvertes, les rimes partaient en vibrant comme des abeilles. Et l'on s'envolait derrière elles des jours entiers, à travers ce joyeux pays du Comtat, courant les votes et les ferrades, faisant des haltes dans les bourgs, sous les platanes du cours et de la place. Et du haut du char-à-banc qui nous portait,
à grand tapage de cris et de gestes, distribuant l'orviétan au peuple assemblé. Notre orviétan, c'étaient des vers provençaux, de beaux vers dans la langue de ces paysans qui comprenaient et acclamaient les strophes de Mireille. La Vénus d'Arles d'Aubanel, une légende d'Anselme Mathieu ou de Roumanille, et reprenaient en chœur avec nous la chanson du soleil. Grand soleil de la Provence, gai compère du Mistral, toi qui siffles la Durance comme un coup de vin de Gros. Le tout se terminait par quelques balles improvisées, une farandole, garçons et filles en costume de travail, et les bouchons sautaient sur les petites tables. Et s'il se trouvait une vieille marmotteuse d'oraison pour critiquer nos gaietés de libre allure, le beau Mistral, fier comme le roi David, lui disait du haut de sa grandeur : « Laissez, laissez la mer, les poètes, tout leur est permis. » Et confidentiellement, clignant de l'œil à la vieille qui s'inclinait, respectueuse, éblouie, « Est-ce notre qui fazen l'issommé ? C'est nous qui faisons les psaumes. » Et comme c'était bon, après une de ces escapades lyriques, de revenir au moulin se reposer sur l'herbe de la plate-forme, songer au livre que j'écrirai plus tard avec tout cela. Un livre où je mettrais le bourdonnement qui me restait aux oreilles, de ces chants, de ces rires clairs, de ces féeriques légendes. Un reflet aussi de ce soleil vibrant, le parfum de ces collines brûlées, et que je daterais de ma ruine aux ailes mortes. Les premières lettres de mon moulin ont paru vers 1866, dans un journal parisien, où ces chroniques provençales, signées d'abord d'un double pseudonyme emprunté à Balzac, Marie Gaston, détonnaient avec un goût d'étrangeté. Gaston, c'était mon camarade Paul Arène, qui tout jeune venait de débuter à l'Odéon, par un petit acte étincelant d'esprit, de coloris, et vivait tout près de moi, à l'orée du bois de Meudon. Mais quoique ce parfait écrivain n'eût pas encore à son acquis Jean des Figues, ni Paris ingénu, ni tant de pages délicates et fermes, il avait déjà trop de vrai talent, une personnalité trop réelle pour se contenter longtemps de cet emploi d'aide-meunier. Je restais donc seule à moudre mes petites histoires aux caprices du vent, de l'heure dans une existence terriblement agitée. Il y eut des intermittences, des cassures. Puis je me mariai et j'emmenai ma femme en Provence pour lui montrer mon moulin. Rien n'avait changé là-bas, ni le paysage, ni l'accueil. La vieille mère nous serra tous deux tendrement contre son petit châle à carreaux, et l'on fit à la table des garçons une petite place pour la Novio. Elle s'assit à mon côté sur la plate-forme du moulin, où la tramontane, voyant venir cette Parisienne, ennemie du soleil et du vent, s'amusait à la chiffonner, à la rouler, à l'emporter dans un tourbillon, comme la jeune Tarentine de Chénier. Et c'est au retour de ce voyage que, repris par ma Provence, je commençai au Figaro une nouvelle série des lettres de mon moulin. Les vieux, la mule du pape, l'élixir du père Gaucher, etc., écrit à Champrosay, dans cet atelier d'Eugène Delacroix, dont j'ai déjà parlé pour l'histoire de Jack et de Robert Helmont. Le volume parut chez Hetzel en 1869, se vendit péniblement à 2000 exemplaires, attendant, comme les autres œuvres de mon début, que la vogue des romans leur fît un regain de vente et de publicité. N'importe, c'est encore là mon livre préféré, non pas au point de vue littéraire, mais parce qu'il me rappelle les plus belles heures de ma jeunesse, les rires fous, ivresse sans remords, et des visages et des aspects amis que je ne reverrai plus jamais. Aujourd'hui, Montauban est désert, la chère maman est morte, les garçons dispersés, le vin de Châteauneuf rongé jusqu'à la dernière grappe. Ô miracle et miraclet, Ciblet, Mitifio, le roux des Hirous. Si j'allais là-bas, je ne trouverais plus personne. Seulement les pins, me dit-on, ont beaucoup grandi. Et sur leur houle verte scintillante, restaurée, rentoilée comme une corvette à flot, mon moulin vire dans le soleil, poète remis au vent, rêveur contourné à la vie.
Nous allons nous quitter avec le portrait d'Alphonse Daudet. Je vous remercie de m'avoir suivi pendant toutes ces lectures des lettres de mon moulin. Et je vous dis à très vite pour de nouvelles histoires. À bientôt.